Ay, shout out ko. Nalibang dali. Ay, mga guys. Nalibang dali guys. Mga guys, naikuha na rin guys, naibakbak ba? Tara guys. Tara guys. Ay sorry boss, nalibang na kada boss. Sorry boss ha, dagan lang ko boss. Dahil naguryo mo libang. Gapokong na. Dahil naguryo mo libang. Gapokong. Kumat yung guryo na.